Salludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus in custu programma chi si zerriat Rafinada e a sa moda. Rafinada e a sa moda però no sceti po is feminas, infatis oi s'apu a chistionai e s'apu a ammostai bestiris chi andant beni po piciocus i ominis fintzas e mannus e apu a incumentzai chistionendi de cancu trastixeddu pagheddeddu eleganti. Cumenti bieis nci portu apicada no a de pagas custa bella giachetedda spigada, insoma no spigada aici totu fata a fias a fias, chi abarrat elegantedda. E si 'ollu ammostai po beni cumenti prima cosa una camisa chi est de cussas propriu elegantissimas. Tandus, elegantissima poita, va bè, certu po cumenti est tallada e po cumenti est s'arroba, e poita ca innoi bieis nci portat totu totu custas pentzas. Custa est una camisa chi de solitu si portat cun su papillon, su farfallinu. E est una camisa adatta po is ocasionis prus importantis, po is cerimonias opuru chi mancai si seis unu meda meda pibirudu e chi si 'estit eleganti fintzas po andai a traballai e tando si dda podit fintzas ponni. Est unu pagheddeddu particolari poita a meno che no siais cumenti si narat dandy po usai unu fueddu strangiu, no est una camisa de ponni totu dis po aici po stravacciu, eh, poita bieis cumenti custa portat totu custas pentziteddas e fini fini finis, castiai cumenti, ecco, si ndi pesu su collettu aici dda podeis biri mellus. Bieis cumenti portat totu custas fixeddas fini finis, abarrat meda delicada e poi nci 'olit apuntu su su papillon però poita chi no sa crobata innoi dd'iat iat a cuai totu custu giogu. Tandus depeis biri 'osatrus puru Cali funt is ocasionis cand'est chi andat beni a si ponniri u' papillon e mancai no a totus praxit, però deu custu programmeddu circu de acuntentai u' pagheddeddu totu gustus, poita ca nc'at centumilla e unu modu de si 'estiri e de si atrassai. Nc'at genti, mancai nc'at piciocus o ominis chi non s'ant mai postu sa crobata in vida insoru, atrus invecis chi si dda ponint dogna dia po andai a traballai. Tandus, custa est una cosa meda ma meda personali, ognunu de nosu si 'estit cumenti ddi parit e praxit, però sa moda, apuntu, est aici manna, specialmenti chi castiaus cumenti fut prima, poita prima fut propriu unu teniat su 'estiri bonu o cancu 'estireddu bonu, cancu cancu 'estimenta, chi fut arricu ndi teniat fintzas prus de una pariga, e però po nai su 'estiri fut cussu e cussu abarrat, eh. Sa moda nosta est cambiada in custus urtimus corant'annus, eh, cincuant'annus feus, Poita ca prima comunque fut totu meda prus rigorosu, unu mancai teniat bestiris po andai a traballai, però po nai fut, no no si podiat mancu pentzai chi unu essit andau in d'unu logu senza crobata o senza de giacheta, infatis in medas logus unu si ddu depiat ponniri propriu a marolla. Immoi funt abarraus certu mancai certus ristorantis o certus logus, mancai certas festas chi funt veramenti propriu raras, innui unu si depit bestiri beni e sa sa crobata est propriu de ordinanza, eus a nai, unu si depit ponniri a marolla, de chi no no ddu faint mancu intrai. Però sa moda nosta est cambiada medissimu in custus urtimus annus, chi ci pentzaus at fatu propriu grandu cambiamentu e quindi custu 'olit nai, 'olit nai ca immoi si podeus permiti de si 'estiri cumenti si parit e praxit, prus o mancu, prus o mancu, poita mancai chi seis in certus logus o feis certus traballus a marolla comunque depeis essiri 'estius u' pagheddeddu beni, Però eus a nai ca sa cosa est prus, insoma, prus tollerada, prus elastica e tandus custa camisa, po nai, Andat beni inveci po cussas cerimonias propriu uficialis innui depis essiri propriu a postu, po nai chi unu sonat in d'una banda o chi sonat in d'una orchestra manna o chi fait cancu traballu aici de rapresentantzia, una camisa de aici andat beni, o chi no, chi 'osatrus disigiais de si cuncordai a papillon, e poita no, mancai no dd'eis mai portau in fidi 'osatrus, o mancai 'osatrus pobiddas megais de mi castiai e teneis su disigiu de biri a pobiddu 'e 'osatrus o su sposu cosa 'e 'osatrus cuncordau beni a papillon, e tandus deu si consillu de pigai e de circai una camisa cumenti custa ca ddu andat benissimu. Tandus immoi po immoi deu si dda ndi spicu sa giachetta e si dda fatzu biri totu beni cuncordada cun una giachetta eleganti a tipu custa, cumenti custa, ecco qua, ecco qua. Castia u' pagheddu, ecco, circu innoi Immoi deu u' papillon a portada 'e manu no ddu tengiu po si ddu fai biri, sa prossima 'orta mi ddu procuru aici dda bieis totu beni beni a postu. Custu est u' modu de 'estiri meda eleganti. Po nai innoi ci tengiu un'antra giachetta chi po iat a podi andai beni aici totu, custa chi bieis u' pagheddeddu prus grussitedda, eh, 'osatrus no dda podeis tocai, però abarrat de lana i est grussitedda cumenti arroba e bieis ch'est giai giai mesu no est propriu gessada no, però u' pagheddeddu assimbillat, atirat, eh, u' pagheddu a su gessau, su gessau est sa cosa prus eleganti chi si potzat agatai, mancai no a totu praxit, però su gessau est unu classico, poita si usat de antiga tempera. Pentzu chi su primu gessau siat bessiu me is annu binti, annu trinta e ancora megat de si portai, si usat i est de moda. E tando custa u' pagheddeddu dd'atirat, poita bieis su gessau abarrat propriu cun fias fias beni, cioè propriu craras, de solitu est o nieddu o marroncinu, cun is fias propriu beni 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 marcadas, custu invece ddu bieis abarrat prus delicadeddu, portat cancuna fia prus grussitedda, cancuna prus finatzedda, est no nc'at una tinta, est aici abarrat mesu tinta, invece su gessau portat propriu su biancu bellu craru. Custa invecis est Est prus ligeredda comente giaca, atirat custa puru a su gessau, però no est su gessau cumpriu comente custu etotu, bieis poita portat cussas fias aici e sas fias però no funt coloradas, poita su gessau portat propriu sa sa is fias biancas biancas, podi si podit tzerriai diaici, però u' paghededdu dd'atirat, bieis cumenti de una moda, de una roba chi si usat in unu modu, poi dopu a pillu ndi ndi essint a foras atras tres o cuatru o chi no de prus puru modus de de si 'estiri, eh. Tandus custa abarrat prus, castiai dda pongiu innoi, abarrat prus elegantedda, prus finatzedda, serrat bieis diaici e abarrat su doppiu su doppiu buttoni, castiai, aspettai si dda serru aici dda bieis mellus, aspettai ca dda sistemu de innoi pitzus, eccu qua, chi no abarrat trota, e castiai u' pagheddeddu, custa est eleganti meda. Tandus una cosa bella de custas giacas, a s'antiga, no, si portat unu ogheddu innoi in in su collettu, no, e custu poita innoi unu ci podit ponni su u frori. Si usat meda sa cosa prus eleganti cussas propriu de cerimonia, no sceti de sposu eh, po s'amori 'e Deus. Su sposu de solitu portat innoi unu frori chi est uguali a su bouquet de sa sposa e tando custa iat a podi fintzas essiri una 'estimenta po si coiai. Tandus chi si praxit una cosa de aici circaisia una 'estimentedda cumenti custa o una giacchettedda cumenti custa o de chi no. chi seis su testimòngiu de una coja o su fradi o cancu parenti strintu de is isposus e si praxit a si cuncordai diaici cun su frori all'occhiello cumenti si narat, circaisia una giachetedda tipu custa, bieis custa portat custa possibilidadi. A s'antiga, a s'antiga, a s'antiga, candu unu invecis fut in lutu, mancai o fut fiudu o teniat iat tentu cancu lutu gravi in familia, si usat a si ponniri u butoni nieddu fut aposta, fut u butoni totu fatu de de lana, non portat stampus po ddu cosiri, fut u butoni nieddu e si portat innoi, o dichinò sa una fascia niedda in in su ratzu. E bieis cumenti custa moda puru est cambiada, poita prima su lutu si portat fintzas ne is bestiris e ormai custa est una moda chi non si portat, non si fait giai giai prus, cancunu portat unu paghiteddu su lutu, però cussu si portat in sa in sa moda puru, una cosa chi est andada ormai chi non si usat prus, però fut u' modu cussu puru de si nai cumenti unu fut aintru ca fut in lutu cun cun su 'estiri, ddu dd'ammostat, s'ammostat a foras. Immoi eus a nai custu 'ogheddu est abarrau po cosas prus alligras e tandus chi 'osatrus 'olleis ponni innoi u' bellu frori o dus frorixeddus, a bortas si usat de ponni una rosa cun mancai u' paghiteddu fior di sposa de cussas cosas, si ddu podeis cuncordai e seis a postissimu. Deu si ddu consillu chi 'olleis essiri elegantis, feiddu, raffinau, iais essi meda ma meda raffinaus prus che elegantis, e deu ddu consillu a su sposu e fintzas a a cancu parenti strintu apuntu de de is isposus o a is a is testimongios. Dichinò podeis fai invecis ca innoi, bieis innoi nc'at una busciachedda, un'atra cosa eleganti meda est cussa innoi de ci ponni unu mucadori, unu mucadori piticu mancai, chi ndi essit a foras e 'osatrus ddu podeis atonai cumenti si praxit. Ma deu innoi si 'ollu ammostai atra cosa prus prus cumenti si potzu nai, praticas, eh, poita custu est totu un'arratza de 'estimenta meda ma meda ma meda eleganti, raffinada, chi podet andai beni po tzerimonias, adiritura po una coja, e invecias si 'ollu chistionai fintzas de trastus prus aici chi si podint portai prus facilmenti. E si 'ollu ammostai una pariga de bruginus coloraus, si nd'apu chistionau meda bortas siguramenti 'osatrus ddus connosceis mellus de mei, però custa puru est una moda giai giai noa, poita no funt annus medas chi si portant brugins aici de medas coloris, prima su brugini fut a colori bruginu, cussu celestinu de cotoni e boh, spaciada ingui sa cosa, invecis de u' paghiteddu de annus ant incumentzau a ddus intingi, a ddus fai mancai nieddus, su colori de su brugini podiat essi prus craru, prus scuru, a ddis fai tecoinu totu e poi a ddus intingi. E deu cumenti esempiu si nd'apu pigau custu chi est una specie de ita s'apu a nai, vinaccia, est no est bordeaux, poita no est bordeaux, no est mancu viola, est aici, vinaccia, una 'ia 'e mesu, insoma, u' ammesturu tra su bordeaux e e su su viola, ecco. E est propriu bruginu bruginu custu, no est chi portit atra cosa, castiai cumenti est fatu, portat propriu busciacheddas in palas, i est de cotoni, is busciacas ananti aici a mezzaluna innoi ne is ancas e est propriu u' bruginu. Tando custu si permitit meda de giogai cun is coloris, eh. Parit, no isciu chi est un'impressioni cosa mia, ma mi parit ca su cotoni de aici, no isciu poita at essi, mi parit prus moddi e chi fatzat prus callenti, poita ca a bortas bruginus in s'ierru, in s'ierru candu fait propriu frius frius, abarrant u' paghiteddu friorosus, cussus mi parint prus callentosus, no ddu sciu, at essi u'idea cosa mia, mi parint aici però. Tandus custu, torru a nai, custu bruginu si permitit de giogai medissimu cun is coloris, poita innoi po nai. Chi ci poneus u' mallioneddu aici, s'apu circau colori u' pagheddeddu neutru, eus a nai, no? Chi ci poneis u' mallioneddu a tipu custu, grigiu, aici, ddu pigu cumenti di esempiu, castiai, ci stat benissimu, ci stat benissimu, si ddu podeis ponni po andai a traballai, po andai a iscola, po andai a fai sa spesa, insoma si ddu podeis ponni de a mengianu a meria, chi 'oleis essi u' pagheddeddu prus eleganteddus, asuta poneisia una camisa, po nai, chi podit essi fintzas atonada 'e custu colori, o dichinò lassaiddu diaici ca andat benissimu. Chi invecis seis propriu propriu u' pagheddeddu spiritosus, naru 'eu, e si praxit u' pagheddeddu a esagerai cun is coloris e a si spassiai, s'apu circau un'atru maglioneddu, chi est custu, e si podit fai un'abiamentu u' pagheddeddu prus azardau, chi però segundu mei est bellixeddu meda, ecco, castiai, castiai u' pagheddeddu cumenti abarrat cun custu giogu de colori. Tandus, custu mancai est u'abiamentu u' pagheddeddu azardau, eus a nai, però però est praxiri, est praxiri e certu dipendit meda de cali camisa si ponis asuta o dichinò si ponis una magliettedda, innoi deu si consillu de si ponniri una magliettedda de cussas semplicis, poita giai cun cussus coloris s'atentzioni est abbastanza insoma dd'atirant abbastanza, non nc'est bisongiu de esagerai ancora, innoi si poneus una magliettedda niedda, mancai una pariga de crapitas nieddas o dichinò marron e seis a postu. Nc'est de nai ca custu bellu mallioneddu, imoi si ddus ammostu u' pagheddu una parti e un'atera, custu bellu mallioneddu chi est de u' birdi bellissimu, chi est ca si est scollau a V, iat andai beni cun dogna arratza de cosa, poita custu chi 'osatrus teneis cratzonis mancai de velludu, custu est perfetu, est perfetu poita ca dichinò feis u' abiamentu aici no, cun cussas mezas tintas chi chi ndi pigant torra is coloris chi bieus in sa natura e quindi chi ddu feis marron est perfetu, o beige o dichinò birdi e totu. E tandus custu andat benissimu cun is cratzonis de velludu, cun is bruginus cussus normalis iat andai aici totu beni, fintzas cun is bruginus nieddus chi si portant medissimu aici totu, eh, is cratzonis tipu bruginu nieddus cussu puru ormai funt diventaus insoma comuneddus eus a nai. E custu puru est unu maglioneddu perfetu, scollau a V, semplici semplici, però u' bellu maglioni. E tandus custu si ddu podeis ponni, sigumenti ddu bieis est scollau a V, podeis giogai a si ddu ponni cun camisas, cun calincuna bella camisa e giogais a fai s'abiamentu o dichinò, cumenti s'apu nau prima, cun d'una magliettedda de cussas chi portais asuta, però insoma de cussas chi si podint amostai a foras, e mancai si ndi biat u' ancodeddeddu piticu si podit fai No de cussas biancas, mancai niedda, apu biu ca si ndi costumant a fai fintzas grigias, eh, aici. E seis a postu, e 'osatrus custu est u' maglioneddu chi si scirutais a meraviglia. Tandus, u' consillu chi si 'ongiu est po totus, de tenniri in su guardarroba u' bellu maglioneddu scollau a V, bellixeddu, De sa misura giusta, m'arrecumandu, poita chi ddu pigai tropu largu diventas ancora prus ciciotteddus, pigaisiddu de sa misura giusta, sa grussaria decidit 'osatrus chi seis prus o mancu friorosus, poita custu est su maglioneddu scollau a V, ddu sciutais medissimu. Cun camisas dolce vita aici a collo alto, magliettas a collo alto, camisas, 'osatrus si ddu podeis ponni fintzas chi seis bestius eleganti e asuta si 'oleis ponni sa crobata. E andat beni fintzas asuta de una giachetta, no custa ca mancai est tropu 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 eleganti, poita custa eus biu est de cerimonia, però cun d'una giacchettedda no de cerimonia ma u' paghededdu eleganti. Bosatrus unu maglioneddu scollau a V cun sa crobata e sa camisa si ddu podeis ponni benissimu. E tandus, po oi puru deu apu acabau, si saludu a totus, si 'ongiu apuntamentu a sa cida chi 'enit.